So sekarang ni we'll proceed to our video chapter 1 part part 3 for today's asynchronous lecture. Okay, so kita nak determine the eigenvector. So we'll first determine for lambda equals to 1. Okay, for lambda equals to 1, lambda equals to 1 ni maknanya kita buatlah A minus I lambda sama dengan darab dengan X sama dengan kosong, kan? To determine the eigenvector. Sama je dengan step yang kita buat for 2 times 2 matrix. Alright, so daripada sini maknanya kita buat A minus I lambda darab dengan X is going to be, okay, 1 tolak 1, negatif 1, kosong, negatif 1, 2 tolak 1, because now I'm going to determine for lambda equals to 1, and then minus 1, and then kosong, negatif 1, 1 tolak 1. Okay, darab dengan X1, X2, X3 is going to be equals to 0, 0, 0. Okay, so our matrix will be kosong, negatif 1, kosong, negatif 1, 1, negatif 1. And then kosong, negatif 1, kosong. X1, X2, X3 equals to 0, 0, 0. Right? Okay, so daripada sini, this is dia sedikit tricky lah kat sini for 3 times 3 matrix ni. Okay, we multiply these two matrix together. For the first row, kita darab dengan the first column yang for matrix X ni. Kita akan dapat negatif X2 sama dengan kosong, betul tak? Okay, negatif X2 sama dengan kosong, and then second row ni kita akan dapat negatif X1 tambah X2 tolak X3 sama dengan kosong. And then the third column pun kita akan dapat sama. We're going to have negatif X2 sama dengan kosong. So daripada sini maknanya kita dah tahu dah kita punya X2 is 0. X2 kita sama dengan kosong. So kita letak terus X2 kita sama dengan kosong kat sini. X2 is equal to 0. So kalau X2 equals to 0, what we have negative X1 tolak X3 sama dengan kosong. So what we have here is negative X1 is equals to X3. Ataupun you can say X1 is equals to negative X3. Either one is correct. So maknanya kalau X2 ni memang confirm kosong, then X1 and X3 up to you. Katakanlah saya let X1 is equals to 1, then X3 sama dengan negative X1. Negative X1, so which is going to be negative 1. Boleh faham tak? Kalau you nak buat X1 equals to negative 1, maknanya X3 you akan dapat 1. Polarity dia akan jadi the opposite. Kalau X1 is 3, then X3 become negative 3. Ataupun X3 sama dengan 3, X1 akan jadi negative 3. You can choose any number. As long as the sign for X1 and X3 tu tak sama lah. Okay, the opposite. So maknanya kalau kat sini saya letak X1 sama dengan 1, X3 saya sama dengan negative 1. Okay, so I find my eigenvector. And to show that my eigenvector is correct, then you may check on using this lah. Ax times with lambda x sama dengan sama. These two are sama. Alright, so I have gotten my first eigenvector, which is 1, 0, negative 1. Now I'm going to proceed. Okay, saya tulis kat sini lah. First eigenvector for lambda sama dengan 1. I'm choosing 1, 0, negative 1. Now I'm going to proceed for the second eigenvector, which is for lambda equals to 3. So sekarang ni saya nak sapu dulu. Okay, so now kita proceed untuk lambda sama dengan 3.
Okay, for lambda equals to 3. Then our matrix for A minus I lambda times with X akan jadi sama dengan 1 tolak 3 negatif 1 kosong negatif 1 2 tolak 3 negatif 1 kosong negatif 1 1 tolak 3. Okay, and multiply with X1 X2 X3, dan dia akan jadi sama dengan 0, 0, 0 lah. Okay, so this matrix akan jadi 1 tolak 3 is negatif 2, negatif 1, 0, negatif 1, negatif 1, negatif 1, and then we have 0, negatif 1, negatif 2. Okay. So daripada sini apa yang kita akan dapat? What are the equations that dia akan jadi sama dengan 0, 0, 0 tu kan? Darab dengan kena tulis juga x1, x2, x3 sama dengan 0, 0, 0. So daripada sini saya buat naik atas. Okay. So if multiply these two matrices together, what we're going to have is 2x1 minus with x2 sama dengan 0. Negative x1 minus with x2 minus with x3 sama dengan 0. And then we have negative x2 minus with 2x3 sama dengan 0. Okay, so kita dapat macam ni pula. So how? Okay. Okay, so untuk yang ni kita akan dapat apa? Kita akan dapat 2x1 sama dengan x2, betul? 2x1 sama dengan x2. And then kita akan ada juga yang sini kalau kita nak cakap x2 ni sama dengan 2x1 kan. So yang ni kita boleh gantikan dengan 2x1. So ni x2 ni kita boleh ganti dengan minus 2x1. So from here kita akan dapat negative 3x1 negative 3x1 sama dengan x3. Okay, negative 3x1 sama dengan x3. Betul tak? Okay, saya rasa macam salah je. X2 ni, sorry. Sekejap ya. Ni x2. X2 ni sama dengan negatif 2x1. So maknanya negatif x1 tolak x2 ni sama dengan negatif 2x1. Tengok. There is a careless mistake tadi. Minus with x3 sama dengan 0. So ni tolak-tolak jadi tambah. So 2x1 tolak x1 yang ni kita akan dapat x1 sama dengan x3. So we have x1 sama dengan x3 and x2 sama dengan negatif x1. Negatif 2x1. Yang ketiga yang kita ada sekarang ni is negatif x2. Negatif x2 sama dengan 2. Okay, saya bawa ke sana. 2x3. So x3 sama dengan x1. So dia jadi 2x1. So sama je dengan equation pertama yang kita ada tadi. Okay, so we may use you boleh pakai sama yang ni dengan yang ni atau dengan yang ni. Yang ni dengan yang ni adalah sama je sebenarnya. Cuma sign positif negatif tu je. You nak letak belah kiri ke you nak letak belah kanan. Okay, so sekarang ni yang pastinya x1 kena sama dengan x3. So you may let, kalau you let x1 sama dengan 1, maknanya x3 pun sama dengan 1. And what is the relation between x2? So it is saying that here x2 sama dengan 2x1. So x2 sama dengan negatif 2x1. So negatif 2, x1 sama dengan 1. So you get negatif 2. Nampak? Macam tu. So maknanya untuk matrix yang kita akan dapat ni, kita akan dapat x1 sama dengan 1, x3 sama dengan 1, x1, x2, x3,
X1 sama 1, X3 sama 1, X2 sama kan 2 times X1 ataupun 2 times X3, negatif 2 darab X1 ataupun darab X3 sebab X1 and X3 are sama. So we have here negative 2. You may use other value as well. Katakanlah saya tulis X1 dan X3 ni sama dengan 2. So maknanya X2 saya akan jadi negatif 4. Okay, either one. So saya pilih yang ni lah. So my X lambda equals to 3 now is equals to 1, 1, negative 2. Okay, so kita dah dapat the second eigenvector. And to make sure that your eigenvector is the correct eigenvector, then you may prove AX, this eigenvector, equals to lambda U3 darab dengan eigenvector X. So solve these two matrix, left hand side and right hand side. Show that left hand side is equals to right hand side. Okay, kita dah solve untuk lambda equals to 3. Now let us proceed for lambda equals to 0. Lambda equals to 0 ni senang je. Okay, so untuk lambda sama dengan kosong. For lambda equals to 0, maknanya kita tak perlu buat apa-apa lah. Tak payah tolak-tolak sama tolak kosong buat apa. Okay, so lambda sama dengan kosong, maknanya kita akan dapat 1, negatif 1, kosong, negatif 1, 2, negatif 1, kosong, negatif 1, 1, X1, X2, X3, kosong, kosong, kosong. So what we have here is X1 minus X2 sama dengan kosong. Negatif X1 tambah 2 X2, tambah 2 X2 tolak X3 sama dengan kosong. Then we have negatif X2 tambah X3 sama dengan kosong. From here, kita akan dapat X1 sebenarnya sama dengan X2. So, bila X1 sama dengan X2, yang equation kedua ni, kita ganti je negatif tu. Negatif X1 ni kita ganti dengan X2. So, negatif X2 tambah 2X2 tolak X3 sama dengan kosong. So, 2X2 tolak X2, kita akan dapat X2 sama dengan X3. Sama juga dengan yang ni lah. Kan? Bila kita alih, kita akan dapat X2 sama dengan X3. So, what we have now is X1 sama dengan X2. X2 sama dengan X3. So, maksudnya apa tu? Maksudnya, X1 sama dengan X2 sama dengan X3. Betul tak? Setuju tak? Okay, so in this case, maksudnya apa? Maksudnya, what value you want to put? Okay, lambda sama dengan kosong. Any value will do. So, nak senang sekali, saya gunalah 1, 1, 1. Tak nak tak apa. You boleh guna 2, 2, 2, 2. Okay, so now, see. Then again, to make sure that you have got the correct eigenvector, ni saya bagi kat you all lah untuk selesaikan. Show that left hand side sama dengan right hand side. Okay, so now we talk about the linearly independent. Yang soalan tu nak suruh you show that the matrix that we get is linearly independent. Alright, saya sapu dulu yang ni. Okay, saya tak perasan saya tak tekan button play tadi, meaning that what I've been saying tak record maybe. Okay, but it's just nothing tadi. Saya just nak tunjuk dekat you all that we determine the determinant of X tadi. Okay, so saya dah kira the determinant of X. You may try on your own, determine the determinant of this matrix, and you should get is equals to negative 6. So, once we get negative 6, meaning that, yes, definitely, it is not equals to 0. So, it is concluded that these eigenvectors are linearly independent to each other. Okay, ni step yang saya guna untuk kira the determinant of X. I believe all of you know how to find this. Okay, dah banyak kali dah kita kira determinant of a matrix kan, for 3 times 3 matrix. Alright, so with this, kita dah settle with the example 6A.